Assalamu ɛlaykum wa raḥmatullahi taɛala wa barakatuh. Azul fell-awen, merḥba yes-wen ar tedwilt-iw, d tadwilt n Sisi. Ass-agi wwiɣ-awen tamacahut, tamacahut n wuccen. Uqbel ad tt-id-iniɣ, uqbel ad s-teslem, ad txedmem j'aime, akumuntir lɛali, tpartajit ɣef widak tessnem, wigad ur d-nabuni ad d-abunin, tanemmirt-nwen. I wakken ad ɣ-txedmem lǧehd ad nkemmel di ccɣel-agi. Ihi, ddut-d yid-i s rraḥa-nwen ad teslem i tmacahut n wuccen. Macahu, ṭellem cahu, ad tt-yesɣezzef Rebbi amzun d asaru. Yella Mḥend Uccen, ay ileḥḥu ay yettxemmim, ay yettxemmim, uccen, qqaren-as d uccen, mačči d tiḥerci i yessexdam, d tixidas. Yettxemmim amek i yerbeḥ di ddunit-is, s txidas i yettɛici wuccen. Iɛedda amek yexdem, yekmaṣa, ikkes icifaḍ-is, iger iman-is anda llan isennanen, ay ileḥḥu. Tikkelt iččex-it-id usennan. Akken t-id-iččex usennan, iruḥ d tazzla ar yiwet temɣart. Ad s-yessawal: "A yemma tamɣart, yya kkes-iyi-n asennan. A yemma tamɣart, kkes-iyi-d asennan." Tɛedda tenna-as temɣart: "Qerreb-d, awi-d aḍar-ik." Yefka-yas aḍar-is, tekkes-as-d temɣart asennan. Mi s-t-id-tekkes, tḍegger-it. Iḍewwer-d ar ɣur-s, yenna-yas i usennan-nni. Tenna-yas: "Ḍeggreɣ-t." Yenna-yas: "I tt-id-tefkeḍ? Efk-iyi-d asennan-iw." Tenna-yas: "Ansa i k-d-fkeɣ asennan? Tikkelt yettgalla deg-s as-iqqar ad d-tefkeḍ d asennan-iw. Nniɣ-am kkes-iyi-t-id, ur m-nniɣ ara ḍegger-it." Qleb akk lqaɛa, telqeḍ-as-d mačči d yiwen usennan neɣ d sin. Tenna-yas: "Ax." Yenna-yas: "Ala, nniɣ-d d asennan-iw, wigi dagi mačči inu." Tenna-yas: "Acu ara k-xedmeɣ tura?" Tenna-yas: "Ad k-fkeɣ tamellalt deg umur-is." Yenna-yas: "Awi-d." Tefka-yas temɣart tamellalt. Iruḥ Mḥend Uccen, ay ileḥḥu, ay ileḥḥu. Iruḥ ar yiwen uxxam. Yenna-yas: "Ay at uxxam, ay tessensem, d iḍ." Nnan-as: "Kcem-d, mreḥba." Ikcem, yensa. Yenna-yas: "Tamellalt-iw ad teṭṭes ddaw tyaziḍt." Sersen-tt, sersen-tt di lɛecc n tyaziḍt, nitni ṭṭsen deg wagens. Mḥend Uccen iǧǧa at uxxam armi ṭṭsen, yekker yekcem addaynin. Ineqqer tamellalt-nni yeswa-tt. Iger ajeɣlal deg uqamum n tyaziḍt, yuɣal yeṭṭes. Mi yeṭṭes, tikkelt yuli wass, kkren, kkren akk iɛeggalen, yekker Mḥend Uccen. Yenna-yasen: "Tura d ṣṣbeḥ, yuli wass, ad awen-ibarek Rebbi, ma fket-iyi-d tamellalt-iw ad ruḥeɣ." Mi glan ɛla lɛecc n tyaziḍt, ufan ajeɣlal daxel uqamum n tyaziḍt. Ɣilen yeswa-tt, teswa-tt tyaziḍt. Nnan-as: "Ihi tamellalt-ik, a Mḥend Uccen, tamellalt-ik teswa-tt tyaziḍt. Ad k-d-fkeɣ tayeḍ." Yenna-yasen: "Ala, nniɣ-d d tamellalt-iw." Nnan-as: "Ax," sketren-as-d i tmellalin, "ax awi timellalin xilla." Yenna-yasen: "Ala, ur ttawiɣ ara xilla n tmellalin, fket-iyi-d tin-inu." Nnan-as: "Ihi acu ara k-nexdem? Awi tayaziḍt-nni i tt-yeswan." Yewwi tayaziḍt Mḥend Uccen, iruḥ. Ileḥḥu, ileḥḥu, tikkelt iɣli-d yiḍ daɣen anda nniḍen, daɣen issawel: "Ay at uxxam, ad iyi-tessensem." Skecmen-t, yekcem, mreḥba, yekcem. Armi d iḍ, lawan n tguni, yenna-yasen: "Tayaziḍt-iw ad teṭṭes deg waddaynin, deg d lmal." Netta yeṭṭes deg wagens, iqqim armi d iḍ, Mḥend Uccen imellex aksum. Alammi d iḍ, ṭṭsen akk, yekker. Iḍlex tayaziḍt-nni, yečča-tt, yeǧǧa-yas kan iẓerman-is akked rric-nni-ines irkelli, inneḍ-iten irkelli yicba uxerfi. Yuɣal Mḥend Uccen iṭṭes. Tikkelt yuli wass, kkren wat uxxam, yekker. Yenna-yas: "Tura d ṣṣbeḥ, fket-iyi tayaziḍt-iw ad ruḥeɣ." Mi glan, mi glan wat uxxam ɣef tyaziḍt, ufan teḥṣel akk deg wuccen uxerfi. Yenna-yas: "Acu ara k-iniɣ ihi ass-agi, mi tayaziḍt-agi tusa-d s axerfi-agi d tinebgit, atan iḍlex-itt, yenɣa-tt." Yenna-yas: "Nekk i as-id-tefkem." Yenna-yas i Mḥend Uccen: "Nekk tayaziḍt-iw ad tt-awiɣ." Nnan-as: "Ansa i k-d-nerr tayaziḍt? Ax, ad k-fkeɣ tayaziḍt nniḍen, awi tin k-yehwan." Yenna-yas: "Ur ttawiɣ ḥetta d tayaziḍt nniḍen, d tin-inu ara yi-d-terrem." Inṭeq-d bab n uxxam, yenna-yas: "Ihi awi axerfi-agi, wagi i tt-iḍelxen, awi-t." Iɛedda yewwi axerfi iruḥ. Daɣen ileḥḥu, ileḥḥu. Daɣen iɣli-d yiḍ, ikcem s axxam nniḍen n medden. Issawel daɣen: "Ay at uxxam, ad iyi-tessensem?" Nnan-as: "Kcem-d, mreḥba, iyya ad tenseḍ." Yensa netta d uxerfi-s. Armi d iḍ, axerfi yekcem s addaynin, netta yeṭṭes deg wagens. Armi ṭṭsen akk wat uxxam, yekker Mḥend Uccen, yerwa aksum. Yekker iḍlex axerfi-nni, yečča armi yerwa. Ayen d-iqqimen yerwa seg-s, d uglim-nni irkelli merra d iẓerman, iḍwer-iten akk daɣen i yiccew n uzger. Yuɣal yeṭṭes. Mi teṣbeḥ tufrara, kkren-d akk wat uxxam, yekker Mḥend Uccen, yenna-yas: "Fket-iyi axerfi-w ad ruḥeɣ." Mi yella bab n uxxam alkuri, yufa axerfi iḍlex akk. Acciwen n uzger umsen akk d idammen. Izzi-d ar ɣur-s, yenna-yas: "Ihi a Mḥend Uccen, axerfi-nni iḍlex-it akk uzger leɛca." Yenna-yas: "Nekk ad yi-d-tefkem axerfi-w." Yenna-yas: "Iyya ad k-awiɣ ɣer lkuri, ddem axerfi i k-yehwan." Yenna-yas: "Ala, ad awiɣ axerfi-nni d-wwiɣ." Yenna-yas bab n uxxam: "Acu ara k-xedmeɣ a wazger-nni i t-iḍelxen?" Yewwi azger iruḥ. Ileḥḥu, ileḥḥu, imugger-d yiwen n urgaz, yewwi-d tagmert. Yenna-yas: "Ay argaz, ad iyi-tbeddleḍ tagmert-agi s uzger?" Yenna-yas urgaz-nni: "Yawi, d azger xir." Yewwi azger-nni, yerkeb netta tagmert, ay ileḥḥu. Mḥend Uccen lferḥ anda t-yerr, yerwa aksum, kul iḍ ad imennex. Ay ileḥḥu ɣef tegmert. Tikkelt iwala irgazen ad d-leḥḥun s lmerḥum, wwin-d tamerḥumt. Yenna-yasen: "A tarbaɛt, ḥebset, ax awen-fkeɣ tagmert-agi, fket-iyi tamɣart-agi, d nekk ara wen-tt-imeḍlen, fket-iyi tamɣart-agi." Wwin tagmert-nni, fkan-as tamɣart-nni ad tt-imḍel netta. Nitni ruḥen, Mḥend Uccen yerfed tamɣart, iruḥ s yis. Ay ileḥḥu, ay ileḥḥu, yufa-d yiwen uxxam yekker, indeh wurar. Indeh wurar, ad teddu teslit. Ikcem, isers tamerḥumt-nni di ṭṭerf, ikcem. Ini-asen: "Ay at uxxam, ad iyi-tefkem ciṭṭaḥ lqut i temɣart n yemma, yebɛed ansi d-usiɣ, nelluẓ." Nnan-as: "Ad k-nefk, nga tameɣra, ad teddu teslit, ad nsufeɣ lweɛda." Fkan-as aḍebsi n seksu d uksum. Mḥend Uccen imennex, yečča mi yerwa. Ikcem-d ar yuɣal-d ar wurar. Ay yettmeǧǧid. Ay yettmeǧǧid: "Atan temmut yemma, atan tenɣam yemma. Lqut-nwen yenɣa yemma. Ad ken-cewwheɣ akk di tudrin. Lqut-nwen yenɣa yemma." Nnan-as: "Susem, susem, susem a Mḥend Uccen, ttxil-k. Susem. Ad k-nefk ayen i k-yehwan, susem ala tasusmi." Yenna-yasen: "Ihi tasusmi-w d tislit-agi, d tagi bɣiɣ ad tt-awiɣ." Nnan-as: "Awi-tt." Mḥend Uccen yewwi tislit, iruḥ. Iruḥ, ileḥḥu, ileḥḥu, yewweḍ ɣer yiwet n tala. Yenna-yas: "Iyya tura nexdem dagi tameɣra, tameɣra n Mḥend Uccen akked teslit." Yefreḥ, isers tislit-nni teqqim di ṭṭerf, ikmaṣa netta iceṭṭeḥ, yettɣenni. Yenna-yasen: "Seg usennan ar tmellalt, si tmellalt ar tyaziḍt, si tyaziḍt ar uxerfi, seg uxerfi ar uzeggar, seg uzeggar ar tegmert, si tegmert ar tmerḥumt, si tmerḥumt ar teslit." Mḥend Uccen yewwi-d tislit. Ini-as: "Ass-a nekk ay ixedmen tameɣra." Yexdem tameɣra i yiman-is, yewwi tislit-nni seg usennan armi tewweḍ ɣer teslit. D tagi d taqsiṭ i wen-d-wwiɣ ass-a. Ttmenniɣ ad ken-id-teɛǧeb. Ttmenniɣ ad iliɣ fessuseɣ fell-awen. Tanemmirt widak tidak i d-itebɛen armi d tura. Ar tikkelt nniḍen, ma yebɣa Rebbi. Ur ɣ-tettut ara. J'aime, j'aime, j'aime.